Idilio décimo. Al sol. Padre del universo, autor del claro día, brillante sol a cuyo influjo la infinita turba de los vivientes el ser debe y la vida. Tú, que rompiendo el seno del alba cristalina, te asomas en oriente a derramar el día por los profundos valles y por las altas cimas, de cuyo reluciente carro las diamantinas y voladoras ruedas con rapidez no vista yenden el aire vago de la región vacía. Enhorabuena vengas de luces matutinas, de rayos coronado y llamas nunca extintas, a henchir las almas nuestras de paz y de alegría. La noche tenebrosa de fraudes, de perfidias y dolos medianera, se ahuyenta con tu vista y busca en los profundos abismos su guarida. El sueño perezoso, las sombras, las mentidas fantasmas y los sustos, su horrenda comitiva, se alejan de nosotros y en pos del claro día el júbilo, el sosiego y el gozo nos visitan. Las transparentes horas de clara luz vestidas señalan nuestros gustos y miden nuestras dichas. O bien brillantes algas por las eoas cimas rigiendo tus caballos con las doradas bridas. O ya el reluciente carro con nuevo ardor dirijas al reino austral de donde más luz y fuego vibras. O en fin, precipitado sobre las cristalinas, occiduas aguas caigas con luz más blanda y tibia, tu rostro refulgente, tu ardor, tu luz divina del hombre serán siempre consuelo y alegría.